Tissue na, pwede na tissue. E ne magamit yan. Thank you, ah. Wow. Thank you. God bless. Talakad tamu pu. Kanta taya pu ing Pamuklat a Dalit. Purian ing Dios, yang sipul ning sablang kalam. Purian ing Dios, ikong sablang melalang king yatu. Purian ing Dios, ikong sabla karing banua. Purian ye ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pamanising kasalanan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan ku manga pagbiktilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ika Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampong lisya kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung daptan ing utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate ku king krus. Amen. Pamuklat a panalangin. Kaluguran kung Dios, pigkaluban meng sapat a grasya ing talasuyu mung Santo Pio ning Pietrelcina, kapamilatan ning Banal a Espiritu, tetak mo ring limang sugat ning mipakung krus, a magtantu king magligtas nang upaya ning keyang kasakitan at kamatayan king keyang Anak. I Santo Pio a pigkalaman mung grasya ning pamanatindi, alang pat nang migkasakit king pipagkumpisalan, para king kaligtasan ding sablang kaladua, king mipnung kagalangan at malam a debosyon, king banal a misa, inagkat na la ring e mabilang-bilang a babai at lalaki king mas maulagang makisangmetung kang Jesucristo, king sakramento ning banal a Eukaristia, king kapamilatan nang Santo Pio ning Pietrelcina, Mipnung kalausan a lub kung manigapu keka, a babie mu rening grasyang aduan ku. Iyapse tamu pu king mipnung katahimikan ing kekatamung kayaduanan. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin king kapamilatan ning saup nang Santo Pio. O Ginu, binie me pu king kekang Santo Padre Pio ning Pietrelcina, metung a Kapuchinong pari, ing maragul a karangalan a makirake king kasakitan ning kekang anak. Ipagkalub mu kanaku ing pamamilatan na ning panalangin nang Padre Pio, ing grasyang tune kung aduan, ing mabibie ku ayun king kamatayan nang Jesus, at akamtan mu naman ing maligayang pangasubling mie. Amen. Itamu ngan pu. O mapalad a Santo Pio ning Pietrelcina, penigobran mu ing planung pangkaligtasan ning Ginu, kapamilatan na ning pamagdaun karing kekang kasakitan, balang mikabus king makasalanan king gamat ning demonyo. Manigapu kaming manalangin mu panalangin mu kami, ban mibalik la king kasalpantayanan ding e sasalpantaya, ban sumisi la ding makasalanan at kambe ring pusung mangarimla, ban manakit lang bayung saya king bie Kristiano. Katataulian, panalangin mu ring e gana-ganang matapat keka, ban matiaga lang papunta king bie alang angga. Dibinung Jesus, sinabi mu, manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, katuk ka at mibuklatanan ka. Lawen mu kung kakatuk, manintun, a manyawad king grasya. Sambitan tala pu ding kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Sagradung Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Dibinung Jesus, sinabi mu, sasabian ku kekayu, nanu man ing aduan yu king Ibpa, king lagyu ku, ibie na kekayu. King lagyu mu, aduan ku king Ibpa ing grasyang. Sambitan tala pu ring kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Dibinong Jesus, sinabi mu, "Sasabian ku kekayu, ing banua at yatu mapupus ya, aliwa ding amanu ku." Mapaligayan karing kekang amanu, aduan mi ing grasya. Sambitan tala pu ring kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Sagradong Pusu nang Jesus, balu ku atin mung metung a bage a e mu agawa, ing mayala kang lunus karing magkakasakit. Malunus ka kekaming makasalanan, at dinan mu keng grasyang aduan mi kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu ning malumbe at malugud a Indu. San Jose, kinupkup bilang tata nang Jesus, ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin karing masakit, itamu ngan pu. O malugud a Ginu, pisanan mo ring kekaming kasakitan at lungkut, ban ipakit mung masalese kekami ing ulaga ning kaynan at kapibabatan ning kekaming pangatau. Lalapit kami keka ngeni, ban aduan king kapamilatan ning kekang malugud a Santo Pio, ing pakayapan ing katawan at kaladua ming mangailangan kapaldanan at kapasnawan. Balu mi, Ginu, na ing kasalanan sisiran na ing pamiugnayan pilatan ding tau ampo ika. Dapot alang sugat at sakit a e mu apapakayap. Datang ka at tagkilan mu kami nung nu kami masugatan at maliligalig. Maniwala kami king kekang pakayap a upaya, at magtiwala kami at magnasa kami na pakiramdaman mu ing kekaming kayaduanan para king kekaming kapanamdaman, at lalung-lalu na karetang kapatad ming mas lalung mangailangan king kekang makakayap a lugud. Amen. Litanya kang Padre Pio. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, kekami ka mantabe. Pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a kadiosan. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santa Mariang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Maria, Indu da ring anak a inampun nang Padre Pio. Ipanalangin mu kami. Maria, piagusan ning grasya. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, serapikung ibpa nang Padre Pio. Ipanalangin mu kami. Santo Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, tapat a talasuyu ning Dios Ibpa. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, migpakasakit a talatuki ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, kasangkapan ning Espiritu Santo. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, biktima nang banal a lugud. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, tapat a anak nang Maria. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, masigasig a talapalaganap ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, mapamintung susuyu king pisamban. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, kaluguran ding anghel. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, banal a pari ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, pari nang Jesucristo. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, paring mibata karing sugat nang Jesus. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, malugud kinaul na king krus. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, malugud king banal a Eukaristia. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, paring martir king pipangupisalan. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, paring piagusan ning pakalulu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, pipangumpisalan ring magbalik lub. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, mamantabe karing malilili. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, talausuk king balisalub. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, mapagpakayap karing masakit. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, salamin ning lugud. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, talapagtanggul ning katutuan. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, manimuna king bokasyun. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, biktima ning banal a lugud. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, karame ring kalulu. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, magligtas karing kaladua king purgatorio. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, makapasno karing misasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Pio, patron ding pamilya ring OFW, Frater Alessio, matapat nang talatuking Padre Pio. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, nuan a Santo Pio ning Pietrelcina. Ba ming apangatuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Amen. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub me kekami i San Pio, sana ikaming tinuring bilang anak na, atukyan mi ing alimbawa nang Padre Pio, at maging tapat a saksi king misteryo ning Paskua nang Jesucristo, a kekaming Dios. King kapamilatan ding kayang panalangin, para king makakayap kekami, pagkaluban mu keng grasyang mamie kapamatulan karing daralan kasakitan, mantabe karing malilili at maging tapat a talatuki king kekang kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. strength, your faith and your love for Mary led you to offer yourself and say, "Pray, hope, and don't worry." Oh, divine love, to you we say, pray, hope, and don't worry. Love and forgiveness are your ways. Pains and sufferings made you holy. You are a servant of all servants. Your mission will be ours. Your faith and your love for Mary led you to offer yourself and say, "Pray, hope, and don't worry." Oh, divine love, to you we say, pray, hope, and don't worry. Padre Pio, a servant of God, sinners, you help them carry their cross. Padre Pio, a faithful servant of God, intercede for us. Your faith and your love for Mary led you to offer yourself and say, "Pray, hope, and" Mayap. Pray, hope, and don't worry. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding mig-sponsors tamu king Triduo para kang Santo Padre Pio. Rabon Depot, Poblacion, Mexico. Lucia Asuncion and family. Sister Jocelyn Bayani. Sister Ludmila Pineda. Sister Ellen Kiambao. Mr. and Mrs. Francis at Josie Bayani. Anti mu rin para kapasalamatan da ring makatuki, Teresa Katigbak Lim and family, Monica Tumang, Sammy Sun, Guzman family. Birthday Thanksgiving, Father Marius Roque, Mary Joy Pineda, Wilson San Luis, Sean Matthew Lagman, Maria Veronica Mendoza, at Celestine Grace Laksa. Special intention, Alet Esguerra, Therese Tolentino, Joshua Mandap. Wedding anniversary, Carmelo and Norma Pajardo. Para king speedy recovery nang Marisa Ong, Elea Manyaul, Bernie Mariano. Successful operation, Ricardo Bautista. Para king safe travel nang Christian Miklat. Anti mu rin para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Miguela, Nardo, Evelyn, Tinio, Reynaldo, Elena, Apring, Mimyang, Mauricio, at Agida. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, ating oras a titulan tamu ing lugud nang mitmung ganaka at pakalulu ning Dios. at meriria karing kalam a binie na karing aliwa. Pasibayu aduan tamu king Ginu ing patawaran na katamu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, king kekang pakalulu, alang kupas mung patawaran ding palpikasala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, king kayapan mu lub, alang kupas mung ipagkalub ding mangamal a regalu kekami at karing aliwa, agyaman balu mung maralas e mi la man gamitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king kekang kapibabatan, alang kupas mu keng agkatan misip at kimut king sarili mung dalise paralan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika mismu sasabian mu ing mitmu kang kayapan at lugud a mimigit king sablang katuliran. Salamat king pamananggap mu karing malati antimo ring maragul. Salamat king pamananggap mu karing mamarap keka, karing tauling penandit, kalupa ring talapagobrang mibatang migmalasakit kekabara ning bie ra. Pasulungan mu ing pangabuklat mi king kekang grasya, bustan mung tanggapan mi lang mitmung kapasalamatan at akilala nung makananu mung babie labis-labis karing aliwa. Alilan mu la naman ding dapat mi karing dapat ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Bustan lang gumulut ding marawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela, king kekatang Dios a mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit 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 ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. King balang aldo, pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya, at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan, e mu agyung pakirasan. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lugud ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sabla king katutuan mamaus keya. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ing Ginu karing sablang tapat mamaus Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparangalan ya i Kristo king mabilug kung katawan, maging king bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mo pin ing bie, para kanaku, ya pin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metung yang lalung maragul a kapakinabangnan. Dapot, nung makaba ku bie, makarapat kung lalung maulagang dapat. E ku apipihu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bie iti, ban makapakiabe na ku kang Kristo. At iti alang kasamparang kayapan. Dapot lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie, alang-alang kekayu. Panginlagan yu ing aldo-aldo yung bie, ing nanu mang makaumis king mayap a balita. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnanan ubas. Linwal ya, abak a maranun bang manintun a upahan nang magobra king kayang pitatamnanan ubas. Kaybat nang mikasundu king upang metung a denaryo pating apun, pepapuntalan na la king pitatamnanan nang ubas. Linwal yang pasibayu itang mag-aalas 9 na ning abak at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin, a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman makipagobra king pitatamnanan kung ubas at dinan da kayung sapat a upa," at minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing pating apun keti ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnanan kung ubas," ngana karela. Anyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu na la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling metanggap at itauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang magobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyan ding minunang grupu, ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryu. Anyang tanggapan da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. Metung la mu pung oras, megobra rening tau, tauling mekipagobra, ngarang sinabi, "Bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibata king pali na ning aldo?" "Bayabe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka piperwisyuan, e wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo? Alika, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu uling maganaka ku?" Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ring mumuna." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Atin pu metung a dalaga, ing lagyu na Teresa. Mangalalu ya king atsi na na i Marina. Isipan nang Teresa na mas kaluguran de ring pengari na kesa keya. Dinagal ya pung sapak a sakit lub at paginagit king kang atsi na i Teresa ampong karing pengari na. Kabira-bira, minsan a aldo, maliliu ya i atsi na. Sinugud de king ospital, uling atin ya palang seryosong sakit i atsi nang Marina. Anya makanita ing papakit da ring pengari da kaya. Pu. Bandang tauli, balamu merine ya king sarili na i Teresa, uling mangalalu ya king kang atsi na. Tutu pin pu, kaluguran kung kapatad, e mayap ing mangalalu. E mayap ing mangalalu, e mayap ing mapaginagit. E pu? Sasabian da pu, istu deng pu kanung tau palpawasi na arung, mapangalalu la. Tutu ya pu ita. Maniwala ko kanita. Na reng taung, di ba, ating palpawasin la arung? Deta pu kanung palpawasin a arung, palpawasan a arung, mapangalalu la. Nya pin palalawen-lawen ke ya pung arni, papawas ya arung. Buri sabian mapangalalu ya. Deng pu anung palpawasan a arung, mapangalalu ya. So, kapatad, ulitan ku, e mayap ing mangalalu. At iti mu naman ing puntu na ning kekatamung ebanghelyu ngeni, panagkat na o payalala na, ala yang apala ing taung mangalalu o mapangalalu karing aliwa. O ita pu ing mumuna nang punto ning kekatang ebanghelyo, ala yang apala ing taung mapangalalu karing aliwa. King dimdam tamu pung ebanghelyo, metung yang talimhaga ibat king ebanghelyo nang San Mateo. Ikit tamu ing ganaka na nitang menupang talapagobra. Uling dininan na lang patingapun a upa, deta mung metung a oras a megobra. Di ba? Linwal ya ing makibandi king ubasan, meintun yang magobra na. At kaybat, atin yang tang abak, ating megobra, patingapun, kaybat itang bandang tauli, mag-aalas 5 na ning gatpanapun, menakit ya pa mu ring talapagobra, pepapuntalan na la king kayang ubasan, at anyang tanggapan da la ing sweldu da, retang metung mung oras a megobra, pekilupa na la obra, pekilupa na la upa, karetang patingapun a megobra, a mibata king pali na ning aldo. E? Kasi pu kanita, ing minimum wage, ngeni magkanu ing minimum wage? 7.50, 7.30 pesos a day. Kanita pu, kanitang panaun a ita, Ing minimum wage da reng talapag-obra, metung a denaryo patingapun. That was the minimum wage kanita. So, dinina pati retang metung mung oras a megobra, dinina na lang upang patingapun. E? Upang patingapun. At uli na nita, migreklamu la detang patingapun a megobra. Ha? Migreklamu la. Natural pu. That is the human nature, the human reaction. Di ba? Itamu pu kasi human, balamu human nature tamu na mapagreklamu, itang makwenta. E? Detang patingapun a megobra, migreklamu la. E? Ano, bakit pekilupa yu la pu sweldu kekami? Metung lang oras megobra reni, kami patingapun kami, pibatan ming pali na ning aldo, obat parehu kami sweldu? Ngara ne pu, mangwenta la. That is our human nature. Mangwenta. Tandanan taya ini, kaluguran kung kapatad, ing taung makwenta, ala yang kwenta. Ing taung makwenta, maging ala yang kwenta. So, dapot pepamalino na pu ning makibandi king ubasan karetang migreklamu, king binye na ing mangaintulid karela, alang labis, alang kulang. Binye na naman itang mangaintulid karening patingapun a megobra, metung a denaryo ing upa ra. Ne pu, alang binye na ita. Dapot, dignag na pa nining makibandi king ubasan, ngana, "E ku naman wari arapat ing buri ku karing kwalta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu, uling maganaka ku?" Ngana ne pu. O iti sinabi na. At the end of the gospel, it says, "E ku naman wari agawa ing buri ku karing kwalta ku." O kaya, "Magkagalang, mangalalu ka mu, uli na ning maganaka ku." Ngana ning maganaka. So, bandang tauli pu, at the end of the gospel, linto ing talagang sangkan, yapin ing ning reklamu da reng patingapun a megobra, yapin ing pamangalalu. Uling mangalalu la, o iting sangkan a linto king kapupusan na ning ebanghelyo, na ing sangkan ing talaga ning karelang reklamu, uling mangalalu la. Kapatad, tandanan taya pu ini, ing tau mapangalalu pu kanu, ing paraking isipan na, ing mipapaboran la ring aliwa kesa kaya. O iting mindset na ning taung mapangalalu, ning taung mapaginagit, na palagi nang isipan na lagi lang mipapaboran deng aliwa kesa kaya. Halimbawa, king eskwela, mas paborito neng madam i Tony kesa kanaku. O kaya naman, halimbawa, king pamilya, mas papansinan neng tatang ku i koya kung Litu kesa kanaku. O kaya naman pu king obra, mas panaligan ne ning boss i Romy kesa kanaku. O kaya naman pu king palengke, mas kakursunada neng Rudy itang customer a ita kesa kanaku. O ita pu ing isipan da ring tau mapangalalu na mas mipapabor, mididinan lang pabor deng aliwa kesa kaya. So, gets nyo? Ito, e pu panyabyan ne. Kekayu ku sabyan ne. Sa atin-atin lang ito. Bali pu, deng kaklase ku, batch 80, di Apung Arnie, di Apung Pep, di Apung Ariel, mangalalu la kanaku. E ku susumbung ne. Pero mangalalu la kanaku reng kaklase ku. Bakit? Uling mas maporma ku ampong maganaka kesa karela. Ayan. Di ba? So, uling mas maganaka ku at mas maporma kesa karela. O, see? O, ita pu. Bisa ko pung manakit taung miserable ing bie na. Ha? Bisa kong manakit taung miserable. Manintun kayu pung taung mapangalalu. Bakit? Uling ing taung mapangalalu, akakit na mu ing kalam at bendisyun da ring aliwa. E na akakit ing sarili nang bendisyun ampong kalam. O ita pu ing taung mapangalalu, ing akakit na mu ing bendisyun at kalam da ring aliwa. Alimbawa, kasanting na ing bale da ri June. O kaya, alimbawa, bayu ne naman ing saken da ri di Mike. See? O ita pu ing taung mapangalalu, ing akakit na mu ing kalam at bendisyun da ring aliwa. E na akakit ing sarili nang kalam at bendisyun. Anya, miserabli mung miserabli ing datang na at likwan ne ning tula. Kapatad, pasibayu, tandanan tamu pu ini, ala kang apala nung mapangalalu ka karing aliwa. Ala kang apala nung mapangalalu ka karing aliwa. Pero kadua pang umbira na pu ning kekatamung ebanghelyu ngeni, ing kayapan at ganaka. Kindness and generosity. Ha? O yan pu ing kadua nang punto o paganaka ning kekatamung ebanghelyu. Kindness and generosity. Paganaka na pu na kaduang punto, na mitmung ganaka at kayapan, e mu makatuliran ing kekatamu sanang pagnasan, ing kekatamu sanang biayan. So, ita ing kaduang punto ning ebanghelyu. Mitmung ganaka at kayapan, e mu makatuliran ing kekatamu sanang pagnasan, ing kekatamu sanang biayan. Aliwa ya pu kasing makatuliran king maganaka at mitmung kayapan. Ing makatuliran o justice, ya pin itang babie mu ing karampatan king ustung sukad, king ustung takal, alang kulang. O ita pu ing justice, o ita ing makatuliran, ibie mu itang karampatan, alang labis, alang kulang. Ustung binye mu, binye me ing kulang, pamamirait ne kanita ing kalwalan. Pamamirait na ita. So, ibie ne pu ing justice, ing makatuliran. Ibie mu itang karampatan. At istung binye me ing kulang, pamamirait mu ne kanita, pamamirait ne ita. Alimbawa, nung susweldu yang 500 ing aldo, ibie me ita, alang labis, alang kulang. Nung ali, nung e me binye itang 500, alimbawa yang sweldu na ita, ing aldo, nung kinulangan me ita, o e me binye ita, lunto, pamamirait ne kanita. Pamamirait ne ita. King dimdam tamu pung ebanghelyo, i Kristo makatuliran ya. E ya mapamirait. Kasi agyaman detang migreklamu, e no pirait. Uling binye na ing mangaintulid karela. Agpang ketang pisabi da at pikasundu da. Di ba? Detang pati nga pu na, pansinan yu, detang pati nga pu na megobra. Magkanu ing pikasundu da? Upa. Magkanu ing pisabi dang upa? Metung a denaryo, pati nga pun. At binye ne. Binye ne karela ita. So, e ya mapamirait. Ha? Makatuliran ya i Jesus, ing Ginu. Ne pu, ag uling binye ne itang upang agpang king pisabi at pikasundu ra. Ngeni, nung dinan no man detang metung mung oras a megobra, kaya na ita. Kaya na ita. Ne pu, kaya na ita. O ita mu kaya, kaluguran kung kapatad, makatuliran, matulid, o mapamirait? Ha? Hello? O ita mu kaya, matulid, just, or generous? O mapamirait? Ne pu? O mapamirait? Dapot i Jesus pu, e ya mu pu akupin, e ya makatuliran. Mayap ya pa at maganaka. Balu yu pu, ing mayap at maganaka, e na mu babie itang karampatan, nune migit pa kaniti. O yan pu ing taung mayap at maganaka. E? O yan ing taung mayap at maganaka, e na mu babie itang mangaintulid o karampatan, nune maigit pa kaniti. Ne pu? Anya pin linto, maging king ebanghelyo, i Jesus, ing Ginu, mayap ya at maganaka. Kasi pati retang metung mung oras a megobra, dininan na lang upang metung a denaryu. Ne pu? Detang tauling talapagobra a tinanggap upa, binye ne ing patingapun a sweldo karela, migit pa ketang mangaintulid karela, ing upa o sweldo tinggap da. Karela i Jesus e ya mu pu makatuliran, nune mitmu yang kayapan at ganaka. Mitmu yang kayapan at ganaka. So, kapatad, ing keng hamun pu kekatamu ning ebanghelyo, sukat tamu pung maging makatuliran, ilako ing kapamireitan, pero migit pa kaniti, panikwanan tamu sanang maging mayap at maganaka king pamakiabe tamu karing aliwa. Atin pu metung a kuwentu, atin pu kanu metung a ulila, i Mario, a arakap nang manako ning pari king kayang kumbintu. Dela ne pu king police station ning pari i Mario. At karin abalu na pu ning pari ing masakit nang delanan king bie nang Mario. Nya imbes na pasukul ne o papamayaran ne ning pari i Mario antimo ing mangaintulid, pekisabi na namu ning pari king ituki ne i Mario. Ing gewa na ning pari, sinese ne i Mario, pepagaral ne, at anyang magretiru ya, i amung, ing pari, i Father Mario, yang menalili kaya king parokya. I amung, e na mu pepayandaran ing katuliran, nune ing kayapan at ganaka. Uli niti, i Father Mario a meging paamung ya, ne pu? Meging amung ya. See? Nabengi pu, at mig-viral keng Facebook, itang tahu vendor, ya. Tahu vendor, magtinda yang tahu, atin yang alabasan a homeless man. Makalukluk ya keng dalan. Detang taung grasa. Balu yu pu ing gewa na nitang tahu vendor, dininan ne itang homeless man, taung grasa, dininan neng tahu. Dininan neng tahu. Mig-viral ya pu iti. Nya pin ing title na The Generous Tahu Vendor, ngana. Generous Tahu Vendor. So, kaluguran kung kapatad, pasibayu, ing kayapan, ya sanang kekatamung pagnasan at palaging biayan. Ha? Ganaka at kayapan, ing palagi tamu pu sanang pagnasan at biayan, manggaman kapilan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, e ngaglig mupaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nung payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king bie king alang angga. Amen. King balang panalangin ning kekatang pakibat, O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ulitan taya pu. Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban sagiwa lang kasalpantayanan ding bayung mekomberti, Agising da at ayagyag ing kasalpantayanan da ring mibait karing pamilyang Kristiana. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban lumabung ing katuliran king kekayung yatu, ing katuliran a mitmung lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ding Kristiano mambag la king kekatamung yatu metung a diwa ning pamamie king dalise ganaka at kayapan at metung a diwa ning masayang pamagsusi, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad, ing balang metung matanggap ya, antimo nung makananu ya, ban e taya itakwil ing ninuman king kekatang lugud at abalu taya ing patawaran na ing balang metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, e ta dumirya karing kalam at talentu ning metung at metung, nune bagkus gamitan ta la ring kekatamu, at pabustan lang gamitan da ring karela, king kasuyuan ning pamisanmetung at panyulung ning sabla, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung saklala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, keka la sanang tanggapan at bendisyunan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami bang ipakilala mu ing kekang karangalan, agyang gilutan da ka pauni ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan bang makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ing panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, Among Arnie Serrano kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Anting metung a pamilya, abe-abe tamu pu ngening maus king Ibpa tamung atsu banua, king mismung panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babaliktad ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngeni ing kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Panginoon, turuan mu akung maging bukas palad. Turuan mu akung maglingkud sa iyo, na magbigay ng ayon sa narapat. Mangahirap na dinaranas sa tuwina ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay, kundi ang aking mabait, na ang loob mo'y siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, siklaud tamu pu, itangan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit no at mekamate no karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigap ku keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Santo Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka. Pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia. Abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. So, bayu pu ing bendisyun, buri ku mu pung payabut kekayu ing kapasalamatan at masaya ku, ampo ya pung arni, ing darakal ta na pung sisimba neng Domingo, pupunta keng pisamban neng Sunday, kareng misa ne pu. So, kalupa na pu ing Vatican, last week, mikaya pung pepalwal yang kausukan, nung nu, agkatan na la reng talasalpantaya ing kailangan mumunta tamu keng pisamban, sisimba tamu, irreplaceable ya pu ita, itang presensya tamu keng misa. Kasi neng kaya misasane ta na kareng live streaming, e ta na pupunta keng pisamban. So, ing Vatican pu, ita pin, agkatan na katamu na sana munta ta pa murin keng pisamban, simba ta pa murin, e pu. So, aliwa ya pu ita, e me pu apagpalit itang presensya, physical presence keng misa, e, okay? So, masaya kami, darakal tamu neng misa neng Domingo. At sana pu, managkat tamu, simba pa neng Domingo, e, tutuking Domingo, managkat tamu pa sana simba, ne pu, uling ing magmisa pu keng tutuking Domingo, alas 8:30, i Piolo Pascual. Ing Ginu manatili, joke, joke, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun ta ne, meta na king kapayapan at lagi tang tandanan na ala yang apala ing mapangalalu karing aliwa. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apu. Dakal pung dakal a salamat, mayap a yabak pasibayu kekayu.